Аҟәатәи алицеи-интернат ижәытәӡоу аҵараиурҭақәа ируакуп. Сынтәа иара иахыҵуеит 58 шықәса. Араҟа 200-ҩык инарзынаԥшуа ашкол хәыҷқәа аҵара рҵоит еиуеиԥшым араионқәа рҟнытә. Ашкол хәыҷқәа ирзаԥҵоу аҭагылазаашьа, насгьы аҵаратә процесс атәы иахьа иаҳзеиҭалҳәоит алицеи-интернат аиҳабы Лариса Каԥԥҳа. Лариса Валикәа-иԥҳа, мшыбзиақәа. Шәахәаԥш иахьатәи апрограммаҿы. Ашкол атрадициақәа изызки урҭ? Атрадициа зегь раҵкыс есышықәсагьы згәы хыҭ-хыҭуа изыԥшу, февраль 2 рзыҳәан аиԥылара. Ашколқәа рҿы изхысуа амаҭәарқәа рыда ирҵарц ирылшои араҟа ахәыҷқәа? Ахәаша аҩныҟа ианаҳашьҭуа, аҩныҟа цара рҭахӡамкәа итәаны аус руеит, убри аҟынӡа аинтерес рымоуп, аҟыбаҩ рымоуп, иара арҵаҩ бзиагь дырхагылоуп. Абарҭ ахәыҷқәа рнапала иҟарҵақәаз роуп. Изеиԥшреи ахылаԥшра аинтернат аҿы, иара убас абылра аҽацәыхьчаратә шәарҭадара аҭагылазаашьа? Абыкьагьы иаҳҭан агәаҭара. Нас Аԥсны ашколк аҟны иҟоу инаҷыданы абра иҟоу, нас убри ҳазымҟоуп огнетушительқәа, икнаҳауп акорпусқәа рҿы, ижәбеит уаҟагьы. Алицеи-интернат аҿы аҵаратә процесс шԥамҩаԥысуа, ишԥашьақәгылоу? Аҵаратә процесс, иара апрограммақәа Аԥсны аҳәынҭқарра аҵара аминистрра ишьақәнаргылаз, ашколк, иаабахьоу ашколк апрограммалоуп, иашоуп. Ахырхарҭақәа ҳҭоит иаҳарак инарҵауланы ахатәы бызшәа адырра, аҵара, Аԥсны аҭоурых. Убри ҩышықәса, хышықәса рыҩныҵҟала ишьақәыргыланы иҳамоуп, иагьа егьырахьҟа дыԥсышзаргьы ахәыҷы убарҭ хымԥадатәины идыррақәа убри аҟны ибзианы иааирԥшырц азыҳәан аҭагылазаашьа иаҳҭоит. Егьыс ааӡара ахәҭа, ахала аҽазыҟаҵара, ари ишьақәыргылоу арежим иақәыршәан имҩаԥысуа аҵаратә процессуп. Избанзар, ахәыҷы аурокқәа рышьҭахь алшара имоуп иара игәы иаҳәо акружок ахь анеира. Акружокқәа иуҳәар ауеит, жәы-кружокк аус руеит, ара иҟоуп ахореографиа, ара иҟоуп асахьаҭыхра, аџьаус, аинформатика, аспорт еицлабрақәа ирызку аволейбол, зхы иақәиҭу аиқәԥара, ачемпионцәагь ҳамоуп, урҭ акружокқәа ахәыҷқәа иҭацәны аамҭа амҩаԥысра рымаӡам, есымша акы рнапы иануп, дара ргәы иалху, ирылшо аҟны рымчԥыршәар рылшоит. Араҟа аҵара зҵоу ахәыҷқәа ахԥатәи акласс иалгаз роуп. Иабантәи иаарту урҭ ахәыҷқәа? Ахԥатәи акласс аҟны иҳадаҳкылоит, ҩ-класск ирылган иааз роуп. Уи Аԥсны ахьыҵыхәоу зехьынџьарантә иааз ахәыҷқәа роуп. Ус иҟоуп, раԥхьаҵәҟьа аҵара шықәс ҳаналаго 12-13-ҩык роуп иадԥхьало, нас еиҭа арзаҳалқәа ҩны аҵара аминистрраҿы иахыжьны убыс ихаҭәаауеит аклассқәа, нас иаҳа. Азныказҵәҟьа уиаҟара ирацәаҩны 20-ҩык, 25-ҩыкҵәҟьа азин ҳамоуп, аха уиаҟара ахәыҷқәа ҟалаӡом, нас ихьышәшәа-ԥышәшәа убыс иааилоуп. Уажәы заҟаҩык рхыԥхьаӡара ыҟада ара аҵара зҵоу ахәыҷқәа? Ну, 200-ҩык инарзынаԥшуеит, зны иацлоит, зны иагхоит, уи аҭагылазаашьақәа еиԥшӡам, убри азыҳәан иҟан иара иҵегь инеиҳаз усҟан абри Сириантәи, Ҭырқәтәылантәи ахәыҷқәа рацәаҩны ианааз, 237-ҩык ҭан 4 шықәса раԥхьа. Аха урҭ анхарҭа-анҵырҭа анроу, насгьы абызшәа рҵеит араҟа, уажәы аӡәыбжьы урҭ ирацәаҩны уахьтәи ашкол ахь ииасызгьы рацәаҩхеит. Арҵаҩцәа рхыԥхьаӡара азхома? Абри аҭагылазаашьа аҽаԥсахит абыржәы аҵыхәтәантәи хәышықәса уҳәар ауеит. Исгәалашәоит, 10 шықәса раԥхьа иҟаӡамызт аматематика, ну, амаҭәарқәа зегьы-зегьы, абыржә зыӡбахә шәҳәаз, зехьынџьара еиԥш иазхаӡомызт. Аха убыс абри аҩыза Валентин Коӷониа аус аниуаз, ауниверситет аҿы дцаны, иреиӷьыз астудентцәа драцәажәаны, аҩбатәи акурсума, ахԥатәи итәоума, иахьышьҭалозҵәҟьа еиҿкааны, абарҭ абрахь иадҳаԥхьалон. Убырҭ даргьы рҵарақәагьы рылгеит, аԥышәагьы роуит, иара абраҟагьы иацырҵоит абыржәгьы аусура. Ушьҭа уанӡа убыс иҟан аҭагылазаашьа, нас иааиуан рдиплом азыҳәан ҩышықәса аҵара андырҵалак ицо. Уажә ус еиԥш иҟаӡам. Апрактика ҳасаб. Аиеи, иаауан, аиеи, нас апрактикагьы ахысуан, ҳаргьы усҟантәи аамҭазы англыз бызшәа арҵаҩцәа даара азымхарақәа ҳаман. Аха абыржәы убри аҩыза аҭагылазаашьа ыҟаӡам. Аԥышәагьы роуит, русурҭагьы еиқәшәоуп, усурагьы рҭахуп, убыс еиԥш аҭагылазаашьа ауп, уи азыҳәаны ҳаиқәшәоуп, кадрла ҳаиқәшәоуп. Нас иаҭеизгәарҭарц исҭахуп, аколлектив аҿы аус зуа, иара абра ашкол иалган, арахь игьежьны аусура иааз ҳамоуп. Уи традициоуп, уи ажәытәгьы ус иҟан. Ара ашкол иалгеит, рҵара ду иалган, иаҭа рырҵаҩцәеи дареи еивагылан аусура, аԥышәа еимадара, ахеибарҭәаара, уи зегь даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Еиҳараӡак ихадоу ари ашкол аҿы, ара аус зуа рзын, аҵара зҵо рзын? Атрадициа зегь раҵкыс есышықәсагьы згәы хыҭ-хыҭуа изыԥшу, февраль 2 рзыҳәан аиԥылара. Аиԥылара уи ашкол иҭоу рҽазыҟарҵоит, иазыԥшуп, дара ашкол иалгақәахьоугьы иасуеит, иҟалома, иҟамлома ҳәа, ҵыԥхи ҵыԥхцәеи абри агрипп чымазареи амш бааԥсқәа ирыхҟьаны ашколқәа аанкылан, убысҟан иаҳзымҩаԥымгеит, сынтәа аиԥылара даараӡа ибзиан, ргәы зыбылуеит, егьа раԥхьатәи авыпускникцәа наргыланы ашкол иадҳәалоуп, иадҵаалоуп. Аинтернат анаадыртуаз еизган зпрофессионалтә ҩаӡара ҳаракыз арҵаҩратә коллектив. Араҟа аус руан Гиви Агрба, Владимир Киут, Евдокиа Ҭарԥҳа, Ким Раџебов, Римма Ҳашԥҳа уҳәа егьырҭгьы. Иара убас араҟа аҵара рҵон Аԥсны еицырдыруа аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, артистцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Проблемада аусура ҟалаӡом, шәара шәҿгьы иҟазар акәхап проблемақәак, акыр алашәкаар шәҭахума? Апроблемақәа, иашоуп, аҭаацәара аҟынгьы иҟалоит, ари аҩыза ахыбра дуӡӡа ариаҟара ауаа аус ахьыруа акәым, аха ҳамч зқәымхо уажә уеизгьы-уеизгьы проблема ҳәа ҳаззымиааиуа акгьы ыҟаӡам. Избанзар, аусура убыс ишьақәыргылоуп, иара еиԥымкрада ахәыҷқәа рыкрыфарҭа, рыжәырҭа, рышьҭаларҭа убри еиқәшәазароуп зегь раԥхьа. Шәҟәыла, быӷьшәыла иахьынӡаҳалшо, Аԥсны аҳәынҭқарра иҭнажьуа ашәҟәқәа рыла еиқәыршәоуп. Урыстәыла иҭрыжьуа ашәҟәқәа, нас, амаҭәарқәа ижәдыруеит, Аԥснытәи ашколқәа аҵара зларҵо, уи аахәара зегьы-зегьы ирылшаӡом аратәи аҭаацәара. Аха шықәсык ахь знык иадамзаргьы, 20-25 нызқь рыхә алшара ҳамоуп иааҳхәаларц. Иаҳа маҷк аилахара ҳаман абри ацәарҭаҟьақәа рзыҳәан. Аҳәынҭқарра иаҳзаанахәеит сынтәа аҵара шықәс ҳанҭалоз 210 цыра, абыржәы иахьа асклад ахь ицоит, иҳауран иҟоуп, арепатриациа рымчала еиҭа иаҳзааргоит 200 цыра. Ну, еиҭнуԥсахлоит, сгәы иаанагоит, уигьы даара цхыраара дууп ҳәа. Атранспорт еиқәыршәара, убри проблемас иҳаман, амашьына иҳамаз ажәхьан, 10 шықәса хыҵуан, абыржәы ижәбоит, иҿыцҳҳараӡа иҳарҭеит амашьына, адокументқәа еиқәыршәара ҳаҿуп, арҵаҩцәа ашьжьымҭан иааҳгоит, асааҭ 2 рзы аӡҩцәа группак хаҳгалоит, аҩбатәи асмена аус зуа арҵаҩцәа ԥшьба-хәба реис абри арҵаҩцәа ргара-раагара иазкуп. Ҳаинтернат ахьгылоу аулица Дагестанаа рымҩа ҳәа иашьҭоуп, уи абратәи амҩа, аха убри амҩа абра аибашьра ашьҭахь уиала уныҟәартә еиԥш иҟаӡам, аҭагылазаашьа зынӡа иԥхасҭоуп, убри азыҳәан аҟабардақәа рымҩалоуп ишныҟәо, аха иара убраҟагьы ыҟоуп участкақәак даара ашәарҭара ахьыҟоу. Ну, уигьы ахаҵгылара арҭап ҳәа сгәы иаанагоит, иалацәажәахьеит, ирдыруеит аҭагылазаашьа шыҟоу. Ахылаԥшра аҭахуп, апарк аума, шәахьӡоума зегьы аҟаҵара? Ари аҩыза адгьыл ҵакыра аныҟәгара уадаҩуп, иашан шықәсык ахь хынтә-ԥшьынтә иурыхлароуп, уахылаԥшлароуп. Иашазы рхы еигӡаӡом, абра аҷаԥшьаҩцәа роума, амш анбзиоу, есымша абыржәы аканикулқәа аныҟазгьы абри аандашьҭра иаҵакны, арахь ашкол атерриториа акәымкәа, наҟтәи атерриториахьгьы уахь иаажыц иазҳауеит, абри зегьы-зегьы рхатә џьабаала изрылыршоз ала аус еицыруеит. Нас аиԥҟьарақәа анҳамоугьы ыҟоуп, иашан, абензин аҭахуп, уи иара шаҟа аҭаху ижәдыруоуп, аха макьаназ ҳаиааит, нас еиҭа исымҳәарц иашам, ацхыраара иара убри абензин аганахьала абыржәы ианвар мза аахыс ацхыраара ҳарҭоит Абхазтоп. Аҳәынҭқар иаҳзеиужьу анаҩс, 200 литра ҳаиҭоит. Урҭгьы ҭабуп ҳәа роуҳәартә иҟоуп убри азыҳәан. Рхатә гәаԥхарала иҳацхрааит. Арҭ ахәыҷқәагьы шәыцхраауеит, издыруеит ари ахылаԥшраҿы. Ашәырҵлақәа абарҭ еиҭаҳауа ахәыҷқәа роума еиҭазҳаз? Абарҭ абри атерриториа ижәбо зегьы-зегьы еиҩшаны иҟоуп. Классцыԥхьаӡа дара рнапы иану аучастокқәа рымоуп. Ахаша иалкаауп аџьа иазку амшны, дасу рҵакыра дгьылқәа еилдыргоит, ашәыргьы дареи ҳареи ҳаицхраан. Дареи ҳареи ҳаицхраан. Аҵла хәыҷқәа, иара ашәырқәагьы, ашәыргьы анахь мандарина еиҭаҳауп, ана шәахьҭалаз ижәбеит афҩқәа, иара абри аздание авара аҟынҵәҟьа уи раԥхьатәи ҳбаҳчоуп, дара ҳадыргылан. Уи атрадициа уажә ааигома шәаналага? Уи 14 шықәсоуп абарҭ ашәырқәа реиҭаҳара ҳалагаҵәҟьеижьҭеи. Ушьҭа сгәы иаанагоит, иҩаз иԥхасҭаз ҳәа акгьы ыҟам, ашәҭоума, егьиума, арԥшӡара, уигьы хықәкыс иҳамоуп. Ари ахыбра ахәыҷқәа ахьыцәоу аҭыԥоума? Ари ахәыҷқәа ахьыцәоу ахыброуп. Ҳахәаԥшыр ҟалома, игәаҳҭап? Ашәқәа аатуп, аусуцәа русурақәа ирҿуп, ацқьара нап адкылоуп, анормақәа ирықәшәо, избанзар, аремонт аныҟарҵаз нахыс сара уадак аҟны ишахәҭоу еиԥш, фҩык, ԥшьҩык инареиҳамкәа, убыс ауадақәа дара ирықәшәо иҟаҵаны, аҷкәынцәа, аӡӷабцәа. Хаз-хазы, аиеи, абра еиҩшоуп иара, аус зуа уахи-ҽни ара иқәгылоуп асмена, ара дыҟоуп амедсестра, аҳақьым даауеит, аамҭақәа аназыԥҵәо, рпрививкақәа, ргәабзиара ахылаԥшра зегьы-зегьы маншәаланы иазнеиуеит. Аԥсихолог аус луама ара ашкол аҿы? Избанзар ахәыҷқәа нас ранацәеи рабацәеи рыда ара иаангылоит. Проблемақәа цәырымҵӡои? Аԥсихолог убригьы абри аремонт ашьҭахь шьҭа 10 шықәса ҵуеит аус луеижьҭеи, ианааҳартыз нахыс раԥхьа иаҳа аус лоуп Ладариа-ԥҳа. Ахәыҷқәа рсписок шьҭыхуп, ахәыҷқәа ракәым, рҭаацәагь неины адҵааларқәа аныҟарҵо ыҟоуп, ус еиԥш иҟоу аҭагылазаашьагьы ыҟоуп. Уахь аусура еиқәшәоуп, алогопед дҳамоуп, уи абыржә шықәсыки бжаки роуп иҵуа, уи лусура хацлыркижьҭеи ахәыҷқәа убригьы иазрыцҳауп, иаша азыҳәан, уигьы лус даара иӷәӷәоуп. Акружокқәа зегьы-зегьы абырҭ еиқәҳаԥхьаӡаз рацәоуп, иашан, убри азыҳәаны асааҭ 8 рынахыс 10-нӡа убысҟан ихалоит, убри алогопед лоума, апкьаҭ-мпыл дзырҵо лоума, нас амни ахала аҽазыҟаҵара аамҭа акружокқәа ирақәаҳмырҵарц азыҳәан. Нас ари обиект дууп, ахәыҷқәагьы ара уахынлагьы иаангылоит азыҳәан, ахылаԥшра рҭахуп абри Урыстәыла иҟалаз уажә ахҭыс хлымӡаах зегьы ижәдыруеит. Убри аҩыза ҟамларц азы ахылаԥшра, хазы ахылаԥшра ашәҭома? Абраҟа ҳзықәгылоуп иара убри, иара аԥхын, ну, МЧС аҟынтәи ихалеит, абри амцарцәаҩцәа рҟынтәи, урҭгьы алекциақәа ҳадыргалеит, анапынҵарҭақәа ҳарҭеит, ари аҩыза обиектқәа рҿы иашан ахылаԥшра ӷәӷәа ахьаҭаху ахаангьы гәыҵхас иҳамоуп иашан. Араҟа аҷаԥшьара еиҿкаауп, етажцыԥхьаӡа ҩыџьа-ҩыџьа. Аҷкәынцәа рганахь егьи анаҩс дыҟоуп, ишысҳәаз еиԥш, администрациа ахаҭарнакцәа рҟынтәи ахацәа уахынла аҷаԥшьара иаангылоит, мчыбжьык ахь знык. Уахык абри ахыбраҿы быжьҩаҩык абри иахылаԥшуеит, иаламҵакәа, егьи аҵаратә корпус аҟны иҟоу аҷаԥшьаҩцәа аламҵакәа. Анаҩсан, уи сазхәыцра шԥаҳамам, уажә ҳанааиуаз ижәбеит, иҟоуп адәахьтәи аладәылҵра, алестница ыҟоуп, иара убраҟа убригьы аетаж аҟынтә иами аиҳабы, анианька уаха ирхылаԥшуа ахәыҷы дыргылатәума, аӡба дакыма, ашора иоума, уахатәи аҵх ицәаӡамкәа ирхылаԥшуа. Уаҟа ацаԥхақәа рымоуп, нас уаҩы анцәа иҟаумҵан, ҳаиқәшәоуп, ҳара абыржәы аабыкьагьы иаҳҭан агәаҭара. Нас Аԥсны ашколк аҟны иҟоу инаҷыданы абра иҟоу, нас убри ҳазымҟоуп огнетушительқәа, икнаҳауп, акорпусқәа рҿы ижәбеит уаҟагьы. Дара ахәыҷқәа рхымҩаԥгашьа абас хҭыск ҟалар, иҟамлароуп, аха иҟалозар, иазыҟаҵома дара? Абри уажәы иара планла иаҳзарбоуп, есышықәсагьы имҩаԥаҳгоит абри «Безопасная дорога» ҳәа амҩа иазкны, нас ус еиԥш иҳамами апрограммаҿы, иара абыржәгьы ҳгәы иҭоуп, дара абанҭ зыӡбахә сҳәаз, амцарцәаҩцәа рҟынтәи алекциа анымҩаԥыргалак ашьҭахь ахәыҷқәа, нас убри ишыҟаҵатәу иҟалар анцәа иҟоумҵан, аха ани акорпус, аҵаратә корпус аҟнума, араҟатәи акорпус аҟнума, убри сценари ҳасабк ала амҩаԥгара ҳгәы иҭоуп. Ари аинтернат аԥсуа школқәа ируакуп, аԥсуа бызшәа аҭагылазаашьа зеиԥшрои, нас аԥсуа бызшәа шԥацәырҵо, иаауа арахь ахәыҷқәагьы еснагь аԥсуа бызшәа рдыруама? Аԥсуа бызшәа инарҵаулан ҳаззааҭгыло акоуп. Аха ара ахәыҷқәа зегьы милаҭла иаԥсуаӡам. Ишшәасҳәаз еиԥш, Сириантәи ҳазҭан ахәыҷқәа, репатриантцәа хәыҷқәа ҳәа иззырҳәо, урҭ уажәтәи аамҭазыҳәан ирылатәоуп. Ахәыҷқәа ирылатәаны, рҽақәыршәаны ирҵартә иҟоуп, аха уи адагьы иҟоуп, аерман милаҭ иҟоуп, аурысшәа, аха ахәыҷқәа инарылартәан, нас иахьа-уаха иахьеицәажәо, иахьышьҭало, иахьгылоу аҵара рзымариахоит иаҳагьы. Ихатәы бызшәа азыҳәан ибзиан дыҩуазар ахәыҷы, атәым бызшәагьы иҩуеит. Уи гәоуҭартә иҟоуп. Абызшәа ахаҭа рыздырӡом, аха иаԥхьоит, ирыҩуеит дара инарықәыршәаны. Нас Аамҭа рҭахи урҭ абызшәа рҵаразы? Ну, ҩышықәса рыла, да. Аиеи. Уажәы араҟа 11-тәи акласс ҳаҭааит, зегьы ирдыруама аԥсуа бызшәа? Ара зегьы ирдыруеит, ус ами, Мураҭ ида? Шьҭа, ахәыҷқәа, шьҭа. Ари сынтәатәи аушьҭымҭацәа роуп. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа роуп. Занааҭ алхраҿы цхыраарас ирышәҭо. Абра аурокқәа ианрылгалакгьы, аҽазыҟаҵара ауниверситет ахьы рҭаацәа рзаҳалқәа рыҩуеит, уахьтәи аҽазыҟаҵарахь иныҟәоит. Иныҟәоит СОИ ҳәа изышьҭоу аҵараиурҭахьы, амаҭәарқәа дара ирҭаху алхны рҽазыҟарҵоит, уи аҩыза аҭагылазаашьа раҳҭоит. Шаҟаҩык алгода сынтәа? 12-ҩык шәаами? 12-ҩык алгоит. Шәара шәинтервиуқәагьы срыхәаԥшхьеит, изныкымкәа ишәҳәахьеит, ишәҭахуп абри ахыбраҿы ашкол ианалго даргьы занааҭк рымазарц. Џьа уси ҟаҵамҭақәа рзыҳәан акружокқәа аус руеит, даараӡагьы лацәақәа ауп, авыставкақәа ҟаҳҵоит, уаҟа рнапкымҭақәа рҭиуеит, убри аҩыза аҭагылазаашьа ҳарҭоит, иҳацхраауеит ақалақь администрациа, абри аҿар ирызку анаплакы, нас Кьараз афонд, убырҭ ашықәс ҿыц иалагӡаны, нас убри ала иаархәо ала рахәыцума, егьырҭ иаҭахума ругақәа рыла ибзианы аус еиҿкааны убас имҩаԥысуеит. Аха иаҳҭахуп иҵегьы убри амашьынка аӡахыгақәа аахәаны аӡӷабцәа аӡахра рҵарц, избанзар, џьара рхы зланыҟәырго акы рыман иалгар бзиоуп, иашаны. Нас убри иазкуп абри абаҳча иҟаҳҵазгьы, ахәыҷқәа абаҳча ааӡара аҟны дара реиҭаҳамҭақәагьы ыҟоуп, уажәшьҭа иалганы арахь ианааилак ирбап иҟарҵаз рџьабаа, аус иалҵыз. Убригьы дара рнапала ианыҟарҵалак пату ақәырҵоит, иԥхасҭарӡом, иԥырҵәаӡом, пату ақәҵаны иныҟәыргоит. Ари ҳахьыҟоу ауада уажәы ахәыҷқәа рнапала иҟарҵақәаз роуп иаҳбо, иаҳзеиҭашәҳәар сҭахын изакә. Абри ахәыҷқәа даже аахәаша аҩныҟа ианаҳашьҭуа, аҩныҟа ацара рҭахӡамкәа итәаны аус руеит, убри аҟынӡа аинтерес рымоуп, аҟыбаҩ рымоуп, иара рҵаҩ бзиагь дырхагылоуп. Абарҭ ахәыҷқәа рнапала иҟарҵақәаз роуп. Шәахәаԥш, даараӡа авыставкақәа рахь иахьырго, ианырҭилак иара рахәыцқәа аахәаны абри аԥштәы аус адулан, дара рнапкымҭақәа абар аӡӷабцәа иҟарҵо маҷӡам. Убыс иҟоуп аҭагылазаашьа, абарҭ ҿыц ииз ахәыҷы ишьарҵәуа имаақәа рхала иҟарҵоит, нас дара руацәа рҭынхацәа ирырҭоит. Ҳамҭас ирырҭоит. Абригьы даара ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит, абри асалфеткақәа аархәоит, нас иара атехнологиала иҟаҵаны абас иԥшӡаӡа инапкымҭақәа роуп абри Ломи Баҭал. Кьараз ахылаԥшра зыруа ахәыҷқәа араҟа ирацәаҩны иҭоума? 22-ҩык раҟара ауп. Ирхылаԥшуеит, иаша азыҳәан ацхыраара рылҭоит, дрыдтәаланы ирыцҟалҵоит. Шәбои, анаски хәыҷқәа аахәан, абас алақәа аҭан, в общем, даараӡа ибзиоуп. Ари уажә иара усгьы аҿиара амоуп, ҳара ақалақь аҟынгьы избоит ателевизор аҿы аиҿкаарақәа иаархәоит анапкымҭа, баажәбома ишыҟарҵо? Руацәа инарыҭлак ргәы иаахәоит, ус ами, ари иззыҟамҵо аҳәсақәагьы рацәаҩыми? Абри аҩыза акьанџьақәа. Талисманк ҳасабала ибзиоуп. Уи бзиоуп ауаҩы. Аԥсҭазаараҿы ирыхәоит аӡӷабцәагьы, аҷкәынцәагьы бзиа ирбоит. Абри асахьаҭыхра даара иазҟазоуп. Абра дара ральбомқәа шьҭоуп ахәыҷқәа, хьыӡла рыҟаҵамҭақәа. Ахәыҷ бзиақәа ҳамоуп, аҟыбаҩ бзиа рымоуп. Абри шәымбои, апластилин алоуп абри злаҟаҵо. Наҟ-наҟ рҵара иацырҵар рҭахума? Изҭахқәоугьы ыҟоуп, адизайнер рҭахуп уажәы аӡӷабцәа, уи уажәы ишыжәдыруа еиԥш. Ари аҵараиурҭаҿы ҽнак ԥшьынтә ахәыҷқәа акрырҿарҵоит. Уажәы асааҭ 3 ыҟоуп, ишыжәбо еиԥш, шьыбжьхьа иаамҭоуп. Шәара агьама жәбома ахәыҷқәа ирфо? Агьама ҳбоит. Ибзиан, ицқьаны. Насгьы адиетолог амедсестра дахәаԥшуеит, уи лнапы ахыжьноуп иара, нас ахәыҷқәа ишраҳҭо. Араҟа ирфо аменю ҷыдала ишьақәыргылоуп, есыҽнытәи афатә аҿы иҟазароуп акәац, ашәыр, ахаақәа. Аицлабрақәа рҿы иаадырԥшуа алҵшәақәагьы ртәы шәалацәажәар сҭахын. Ара ибзианы ишьақәгылоуп, ушьҭа 10 шықәса инареиҳаны Беширо Глина аԥхгара рзиҭоит зхы иақәиҭу еиқәԥара. Арантәи ашкол ианалга, жәба рынахыс ирыдыркылеит Олимпийский резерв, Санкт-Петербург иҭақәоу аҷкәынцәа ҳамоуп. Еиҭа аиҵааӡара даҿуп урҭ реиԥш иҟақәоу. Егьырҭ амҵәышәмпылоума, акаратеоума, акарате азыҳәан аицлабрақәа Гәдоуҭа имҩаԥысуа, Очамчыра имҩаԥысуа, Аҟәа ақалақь ахәыҷқәа алахәуп. Нас уажәы дара рықәра иаҵанакуа аҟынӡа аԥхьахәқәа ргоит. Дара абра мацара акәымкәа, иаҳа аицлабраҿы рхы аадырԥшырц азыҳәан илбааргоит ақалақьтәи азалқәа рҟны, уаҟагьы рҽазыҟарҵоит, убыс еиԥш рҭакԥхықәрала рус иазнеиуеит. Анкьа зны иазгәаҳҭахьан абраҟа иҟазар мини-футбольное поле ҳәа. Иҳамоу ана аполе ижәбоит, уигьы ацхыраара раҳҭоит, аха уиаҟара ахархәара ҳзаҭаӡом, избанзар иара ишахәҭоу ишьақәгылаӡам, убраҟа атрубақәа цоит, аӡыхь ацәца ыҟоуп, иӡбаароуп азыҳәан иманшәалаӡам. Ашьапылампыласра, нас аҽазыҟазара зҭаху ақалақь аҿы асекциақәа рхы аладырхәыр зҭаху, ирымоума аҭагылазаашьа арантәи уахь ргара? Уигьы еиҿаҳкаауеит иара атренер ибзоурала. Машьына раҳҭоит, иргоит, егьиуеит, аха иара иҟоуп убыс аҷкәынцәа, шьҭа 10, 11 рҿы итәоу, уанӡа зҽазыҟазҵоз, егьырҭ аклубқәа рҿы аҽазыҟаҵара зҭаху, аха убри арзаҳал аҩны рҭаацәа ақәыршаҳаҭны ргара, раагара дара дгылоу, ус еиԥш иҟоу ахәыҷқәагь ҳамоуп, Џьынџьал хәыҷ дыҟоуп, Кобахьиа хәыҷ дыҟоуп, избанзар урҭ ақалақь школқәа рҿы иҭамзи, уахь иахьныҟәоз аклубқәа рахь иҭарегьых аныҟәара иацырҵоит, уигьы акы ирԥырхагам, иаҳагьы еиӷьны рхаадырԥшуеит. Ҳдырраҭара ахыркәшарахь инеиуеит, итрадициатәу аблиц. Шәара шәусураҿы зегь реиҳа ихадои? Ари аҩыза аҵараиурҭаҿы аусура анапхгара аҟаҵара ихадам ахәҭақәа ҳәа акгьы ыҟаӡам, аха зегь раԥхьа иргылоуп ахәыҷқәа ргәабзиара, ахылаԥшра, рыкрыфара, рышьҭалара, рыбра рынхара ибзианы ишахәҭоу аиҿкаара, адырра ҵаулақәа рыҭара, ну, уи ахырхарҭақәа рыла аусура. Шәызлаҽхәо ҳәа акыр алышәкаар шәҭахума? Ҳазлаҽхәо маҷӡам, избанзар абыржәы аҵара шықәс иалагӡаны ақалақь школқәа рыбжьараҿы имҩаԥысуа аицлабрақәа зегьы иалахәуп алицеи-интернат аҵаҩцәа. Раԥхьа ҳалагозар, имҩаԥысуаз аԥсуа иазкыз аконкурс «Еҵәаџьаа» захьӡыз аҟны ҳхәыҷқәа ибзианы рхы аадырԥшит, балл заҵәык ала иаҵахеит уҳәар ауеит, аха ҳара ҳзыҳәан убри, шәахәаԥшуазар акәхарын аԥсуа телехәаԥшрала, ахәыҷқәа рықәгылазшьа угәы иаахәартә иҟан. Анаҩсан Аԥсны аҭоурых иазкыз аконкурсгьы 17 школ ақалақь школқәа рҿы иахьалахәыз иааныркылеит ахԥатәи аҭыԥ. Ахәыҷқәа дара рхы аџьабаа ҭбаалан, џьабаалаҵәҟьа иаԥсаны иргаз аиааира ҳара ҳзыҳәан зегьы иреиӷьушәа ҳгәы иабоит. 2018 шықәсазы шәыпланқәа хәыҷык шәрылацәажәар сҭахын. Аҵара ахыркәшарахь инеиуеит, нас, аҵара шықәс. Абыржәы аихшьалақәа ҟаҳҵеит ҳара, анкьа ишырҳәоз еиԥш, ахԥатәи ачетверть ҳәа изышьҭаз аҟны. Иубартә иҟоуп аихьӡарақәа, маҷк иадамзаргьы ацхыраара зҭаху ахәыҷқәа. Иацтәи ҳаилацәажәара аҟны планс абыржәы ишьҭаҳхыз аԥышәарақәа рҽазыҟаҵара, убыс ихьысҳан иҟоу ахәыҷқәа ҷыдала аус рыдулара, арҵаҩцәа индивидуалтә ҟазшьа змоу аплан ҟаҵаны, ахәыҷқәа рысписок ныҟаҵаны, урҭ ирымоу аихьымӡарақәа рырҽеира. Абри ҵакыс иҳамоуп аҵара шықәс ахыркәшаразы. Иҭабуп идуӡӡаны. Иҭабуп шәара.